Dir Dammen an Dir Hären, léif Matbiergerinnen, léif Matbierger. Et ass mer dëst Joer eng besonnesch grouss Freed, Iech alleguer och am Numm vu menge Kolleegen a Kolleegen aus dem Schäffen a Gemengerot elo hei däerfen ze begréissen. Jorelaang war et Traditioun hei zu Stengefort, datt mir eis um Virowend vun eisem Nationalfeierdag an no dem Te Deum an der Kierch am Centre Roudemer zesummefonnt hunn. Duerch déi weltwäit Covid 19 Pandemie, déi och eist Land net verschount huet, ass dës Traditioun dat lescht Joer brutal ënnerbrach ginn. D'Regierung huet den Etat de crise ausgeruff an et war onméiglech eisen Nationalfeierdag esou ze feieren, wéi mir dat gewinnt waren. E kuerze Message vum Buergermeeschter un d'Populatioun ass virun der Gemeng opgeholl an op Steinfort News iwwerdroe ginn. Dat war et dann och schonn. Och wann d'Infektiounszuelen am Verglach zu deene leschte Méint gefall an ëmmer méi Leit geimpft sinn, befanne mir eis nach ëmmer an der Pandemie. Dofir falen d'Feierlechkeeten dëst Joer och nach eng Nummer méi kleng aus, wéi dat nach virun zwee Joer de Fall war. Dir Dammen an Dir Hären, um Nationalfeierdag si mir als Lëtzebuerger berechtegterweis houfreg op eist Land, op eis Geschicht an op eis Identitéit. Eng Identitéit, déi ganz enk verbonnen ass mat der groussherzoglecher Famill, eiser Dynastie. Säit méi wéi 125 Joer verkierpert d'Herrscherhaus eis Onofhängegkeet an ass e staarkt Symbol fir d'Eenheet vun eiser Natioun. Dir Dammen an Dir Hären, wann um Nationalfeierdag haaptsächlech de Groussherzog, d'Symboler vun der Natioun an d'Land eis Prioritéit genéissen, Komme mer dëst Joer, mengen ech, net derlaanscht, un eng ganz Rei aner Persounen ze denken. Meng Gedanke ginn dofir un éischter Stell un déi méi wéi 800 Leit, ouni hir Familljen ze vergiessen, déi de Kampf géint de Virus verluer hunn. Awer och un all déi, déi um Virus erkrankt waren a sinn an nach un de Folgen esouwuel kierperlech wéi séilesch ze kämpfen hunn. Net ze vergiessen awer och all déi Pensionnairen an den Altersheemer, esou wéi hei och zu Stengefort am Fleegeheem, déi wochelaang ouni Besuch isoléiert waren. Speziell denken ech awer och un déi Leit, déi während der ganzer Pandemie u viischter Front stungen. Do virun allem Personal aus dem Kranken a Fleegesecteur, awer och Membere vum CGDIV a Police, Léierpersonal an d'Personal aus der Maison Relais, déi am Wochentakt nei Bestëmmungen hu missten ëmsetzen. Esou wéi d'Personal vun der Müllabfuhr, ouni déi mir eisen Offall net lass gi wären. An all déi, déi op déi eng oder aner Manéier derzou bäigedroen hunn, dass net alles zesummegebrach ass. Hinnen all gëllt eis Unerkennung an eise grousse Merci. Dir Dammen an Dir Hären, am Kader vun de Feierlechkeete fir Nationalfeierdag ass et dann och Usus, dass verdéngschtvoll Leit ausgezeechent a Gielecher ugespéngelt ginn. Als Schäfferot hu mir dann och dëse Kader gewielt, fir deene Benevollen aus der Gemeng eisen déiwe Respekt an eise grousse Merci auszedrécken. Duerch hir Solidaritéit an hiert exemplarescht Engagement hunn si wärend dëser Pandemie ville kranken, vulnerabelen an eele Matbiergerinnen a Matbierger gewisen, dass si net vun eiser Gesellschaft vergiess sinn a virun allem net alleng gelooss sinn. De Sammy Werner, eise Kulturschäffen, wäert duerno am Detail dorobber agoen. Erlaabt mer zum Schluss nach e puer Mercie lasszeginn. E grousse Merci virun allem un d'Stengforter Musek an d'Harmonie vu Klengbetten ënnert hirem Dirigent, de Robert Koeller dëst Joer. Merci awer och un déi Gemengeservicer, déi alles drugesat hunn, fir dass dës gediege Feier an deem richtege Kader stattfënnt. E ganz grousse Merci un Iech, Dir Dammen an Hären, fir Är Bedeelegung un dëser klenger Feier. A mengem perséinlechen Numm an am Numm vum Stengeforter Schäffen a Gemengerot. wënschen Iech alleguer e schéinen Nationalfeierdag. Ech wëll awer net ofschléissen, ouni de Wonsch lasszeginn, an ech mengen, ech schwätzen do och an Ärem Numm, fir dass mer alleguer zesummen eisen Nationalfeierdag dat nächst Joer erëm kënnen esou zelebréieren, ewéi mir dat zanter éiweg gewinnt waren. Vive de Grand-Duc an d'groussherzoglech Famill, vive d'Lëtzebuerger Land a vive Stengeforter Gemeng! Léif Kolleegen a Kolleeginnen aus dem Schäffen a Gemengerot, léif Vertrieder vun de Veräiner, léif alleguerten heibannen, wéi och déi dobaussen. Och ech si ganz frou, haut erëm eng Kéier dierfen hei op dëser Plaz ze stoen. Ech mengen, ganz laang huet dat net esou einfach ausgesinn, dass mer haut kéinte vläicht esouguer an enger gedigener Form erëm eng Kéier klenge, kleng Feier organiséieren am Kader vum Virowend vum nationale Feierdag. Huet een an de leschte Joerzéngten oft gemengt, dass mir an enger Gesellschaft liewen, déi sech konsequent dem Individualismus verschriwwen huet, huet och dës Pandemie, mengen ech, eis enges Bessere beléiert. Ouni mat der Wimper ze zucken, hu sech vill Leit rëm ugefaangen een fir deen aneren ze interesséieren an sech do anzesetzen, wou vläit deen een oder deen aner eng hëllefend Hand gebraucht huet. Eng solidaresch Gesellschaft kann nëmmen existéieren an weider wuessen, wann zahlreich Biergerinnen a Bierger an hirem Ëmfeld Verantwortung fir sech selwer, mee awer och virun allem fir déi aner iwwerhuelen. Eng Gesellschaft lieft vu Respekt, géigesäitege Verpflichtungen, Solidaritéit, Engagement an virun allem och Hingab. Alles Punkten, déi eigentlech a kenger ökonomescher Effizienzrechnung virkommen, déi awer wichteg sinn fir déi gesellschaftlech Wäermt, déi mir all brauchen a vun där mir liewen. A grad fir esou en Engagement, esou eng Hingab wëlle mir haut den Owend op eisem Virowend vum nationale Feierdag e puer Leit ervirsträichen, déi duerch hir Wäermt, duerch hir Häerzlechkeet, duerch hiert Handelen an dëser Covid 19 Zäit opgefall sinn. Wéi mir d'lescht Joer vun haut op muer an de Lockdown zu Lëtzebuerg gaange sinn, sinn direkt e puer Initiativen an der Gemeng gestart ginn, fir sech ëm déi schwächst, ëm déi vulnerabel Leit an eiser Mëtt ze këmmeren a fir si zum Beispill akafen ze goen. Ënnert den Initiatoren waren ënner anerem och eis zwee Scoutsveräiner vun den LGS an vun der FNEL, mee awer och genau esou méi wéi eng Dose vu Privatleit, jonk Leit, Schüler, Studenten, Famillen, déi sech direkt bereet erkläert hunn a spontan fir spontan op Abruf disponibel ze sinn, fir fir déi vulnerabel Leit de Wee an d'Apdikt oder an de Supermarché ze maachen. Ofschléissend erlaabt mir nach vläit e klengt Wuert och an eegener Saach, bevir mir elo déi zwee Veräiner auszeechnen an hinne Merci soe fir hiren Engagement, wëll ech awer och virun allem hei op dëser Plaz eise Gemengemataarbechter e ganz grousse Merci soe fir hir Upassungsfäegkeet an der Kris an virun allem och grad bei där Geschicht, déi mer op d'Bee gestallt haten, fir akafen ze goen. séier bereet waren, fir d'Gestioun am Hannergrond ze iwwerhuelen, déi Commanden entgéint ze huelen, den Dispatching ze iwwerhuelen un déi eenzel Leit, déi akafe gaange sinn, un déi Veräiner, déi akafe gaange sinn, an awer och net de Sigel ze vergiessen, dee mer mat agebonnen haten, fir déi ganz Facturatiounsgeschichten. Wat meng ech och erëm eng Kéier weist, wéi mir hei zu Stengefort funktionéieren, déi eenzel Partneren zesummen an der Nout stinn a versichen, eis Gesellschaft, eiser Gesellschaft do eng Hëllef ze bidden, wou se ebe grad am meeschte gebraucht gëtt. Dir Dammen an Hären, stellvertriedend, wéi ech gesot hunn, fir all déi Leit, déi sech bei eiser Solidaritéitsaktioun bedeelegt hunn, wëlle mir haut um Owend vun Virowend vum nationale Feierdag besonnesch eben eisen zwee Scoutsveräiner Merci soen fir hir geliefte Solidaritéit, géif ech soen, am Allgemengen. Dir maacht dat net nëmmen an Zäite vu Covidkris. Dir bréngt et Kanner bäi, eng solidareschen Gedanken och am Alldag ze liewen, mee Dir waart awer och direkt am Kader vun der Covidkris direkt bereet ze hëllefen, eng Hand mat unzepaken. An ech géif dofir d'Vertrieder vun den LGS a vun den FNEL-Scouten eropbieden an natierlech och den Andy Gilbers an den Guy Pettinger fir d'Iwwerreechung vum klenge Kaddo vun eiser Säit aus. Merci. Get the fuck up! Stengefort, get the fuck up! Sou, Dir Dammen an Dir Hären, wann Der wëllt, géife mer vläicht mat eiser gedigener klenger Feierstonn hei ufänken. Ech si ganz frou, Iech däerfen am Numm vu menge Kolleeginnen a Kolleegen aus dem Schäffen a Gemengerot elo haut de Mëtten hei um Vernissage vun der flotter Ausstellung, géif ech soen, Impfstoff kënnen ze begréissen. Déi Ausstellung, déi geet dann och vun haut un bis an de September eran. An zwar kënnt Der dat bewonnere kommen vun hannert der Gemeng un bis dann eben och hei laanscht d'Spidol bis bei d'Al Schmelz. Soen op jiddwer Fall e rise rise Merci un all d'Institutiounen, un d'Kommissiounen, d'Marianne geet wahrscheinlech do nach e bëssen drop an, déi zielen ech elo net eenzel op, op all déi eenzel Persounen hei aus der Gemeng, awer och ganz, ganz vill vun auswäerts. Et hänken op puer Plaze grouss Panneaue mat all den Nimm vun de Participanten. Et wär flott fir hinnen eng Éier z'erweisen an ze kucke wee matgemaach huet. Meeschter, léif Memberen aus dem Schäffen a Gemengerot, léif Memberen vun Acticulti, mat un der Spëtzt hirer Presidentin, dem Annemie Elsen, léif kleng a grouss Kënschtler, léif Memberen aus de Kommissiounen, léif Leit alleguer. An d'Konscht investéieren, wéi geet dat, wann d'ganz Welt paralyséiert ass? D'Gedanken un Mënschen, wou eleng sëtzen, ofgeschott sinn, traureg a verzweifelt sinn, huet mir einfach keng Rou gelooss. Ech wollt e klenge Liichtbléck schafen a sou ass lues a lues d'Idee entstanen, e soziokulturellen a participative Projet an der Gemeng ze starten. Bei der Ausstellung hëllefen och déi 3 Kommissiounen aus der Gemeng, de Guy huet se och elo éineschters schonn opgezielt, mat de Presidenten an awer och d'Bierger aus der Stengeforter Gemeng, fir d'Gemengeplaz ze verschéineren. Un dësem intergenerationellen an interkulturelle Projet ka sech jiddweree bedeelegen, fir esou d'Zesummeliewen an d'Diversitéit an der Gemeng ze symboliséieren. D'Bierger aus deene 4 Dierfer, d'Spidol, d'Scouten, d'Maison Relais, d'Schoulen, sinn och mat agebonne ginn.